confinés. Salut les enfants, bienvenue au cours de bruitage. C'est moi, Patrick. Ils sont revenus, les moustiques. Alors qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut apprendre le langage moustique. Comme ça, devant la bouche, comme ça. Avec des modulations. Il faut apprendre à parler moustique. Barre-toi moustique. Voilà, barre-toi moustique. Puis il n'y avait que les moustiques, il y a aussi les moustiques tigres. Les mouches, il y a les mouches aussi. Plus grave. La mouche contre la vitre, terrible. Elle s'énerve. Et s'il n'y avait que des mouches, et les bourdons aussi. Bourdons. Plusieurs sortes de bourdons. Démarrage du bourdon. Ça vient, ça vient. Ça va venir. Plusieurs sortes de bourdons. Il y a le bourdon bougon. Oh, j'en ai marre. Il y a le bourdon bourbon. Il y a le bourdon bouffon. Et le samedi soir, il y a le bourdon bougeon. Il y a aussi le bourdon boulon qui visse et qui dévisse. Et bien sûr, il y a le Didier Bourdon. J'ai beau être matinal, j'ai mal. Voilà, tous ces insectes. Ah! Alors, ce soir à 20 h, quand vous sortez pour applaudir le personnel soignant, tapez des mains. On ne sait jamais s'il y a un moustique qui passe entre les deux mains. Voilà. Et en parlant de mains, je vous dis à demain. Je repars. Parlez aux moustiques. Dites-leur qu'ils nous piquent pas. Salut!